إذن أولا بسم الله الرحمن الرحيم. Tcekkareɣ Aswat City, d listiḍafa i tegga, d listijwab i kidi ɣa yegg إن شاء الله. Nhar-a بالنسبة inec teɛtabar ij nhar d ameqqran, لأن ij nhar di أن إن شاء الله ɣa yenṭaleq ssakina n Bni Nsar ad tefreḥ ak lmumethilin-nnes. Netmenna ad aɣ-tiri إن شاء الله tawwurt terẓem, لأن التجربة المتواضعة i ksiɣ ra di lǧiha wala di مسائل أخرى di lmejlis, trakem aṭas n ttejriba, إن شاء الله, u rezzuɣ wa txemmireɣ ca ɣari, ad kceɣ i ssakina n Bni Nsar. إذن lhadaf d amezwar zi ɣa nebda هو sṭareɣ بعض النقاط wa sṭareɣ di برنامج عمل، إن شاء الله, ɣari مشروع متكامل i Bni Nsar، انطلاقا من الشباب، ثم اليد العاملة الشغيلة، ثم برنامج ككل كمدينة بني نصار. لأن tandint n Bni Nsar days 35000 نسمة. Tandint n Bni Nsar days 35000 نسمة, من العار ad teqqim cckel i ɣas rextu. إذن نتمناو، الحمد لله، الشباب يتمثل ij n فئة teɛdu 55 di 100. إذن الهيئة المثقفة ij n مستوى عالي، ɣarneɣ di جميع الأصناف. إذن نتمنى أن إن شاء الله a ɣarneɣ yiri ij n lmejlis di lmustawa, u a ɣarneɣ yiri ssakina ad tiri kineɣ fus kfus, ncettem zzaysen ad xelqen جمعيات باش ad yiri d wenni السند القوي بالنسبة إلى المجلس البلدي، لأن المجلس البلدي di الدستور الجديد 2011 yukca ij n قوة متينة للمجتمع المدني، yukca أن رئيس مجلس بلدي منتخب من طرف الساكنة، ad imethel ssakina, ad idafeɛ x lhum-nsen. ثم الخطاب، mara teɣrim الخطاب الأخير i sidna, iḥet u yenna بأنه ixeṣṣ i kenniw ad tixtarem wi kenniw ɣa imetlen, wi ɣa idafɛen, wi ɣa irɛan lmaṣaliḥ-nwem. إن شاء الله الاختيار i tegga ssakina n Bni Nsar, إن شاء الله نتمنى ad tiri di lmustawa, u netmenna neccin ad nweffa s lwuɛud-nneɣ, u إن شاء الله mara yessiweḍ-aɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, aqa ɣarneɣ برنامج استراتيجي هام بالنسبة للساكنة، u ad nessefreḥ ssakina, ولكن الطلب-inu i ttareɣ عن طريق Aswat City, qqareɣ-asen أن i ssakina ad txelqem جمعيات tirim منظمين, ad nneḍḍem الأحياء-nneɣ, ad nneḍḍem tandint-nneɣ, ad nemɛawan جميع x جميع المسائل i t-ithemman, di النظافة, di الرياضة, di الثقافة, di التعليم, di الصحة, ad nneḍḍem ixef-nneɣ bac أنه a ɣarneɣ yiri قوة تمثيلية وقوة ضغط x lmejlis bac ad ittar الجهات لا المحلية ولا الإقليمية ولا الجهوية ولا الوطنية. إذن إن شاء الله ad niri di lmustawa i daɣ ggin ttiqa ssakina-nneɣ, u netmenna i ccabab-nneɣ إن شاء الله مسار طيب ومستقبل زاهر, u neccin wa ntbexxir ca min ɣarneɣ n ttejriba, nec ɣa jjeɣ رهن إشارتكم, u netmenna zzawem لقاءات, مرحبا, bac أن ad awem-kceɣ min ɣari, u ad tfadem kenniw min twaram أحسن wa t-wariɣ nec. Neccin ixeṣṣ ad yiri عمل متجانس متكامل jaraneɣ d akiwem, bac ad nexreq ij n qenṭara, bac ad neẓwa ɣer cceṭ n nnajat, لأن mara wa nemɛiwin marra ɣer tendint-nneɣ, إذن ad nexṣar marra, mara nexṣar marra, إذن ixeṣṣ ad nexra. Netmenna أن kenniw ad tirim إن شاء الله kenniw di lmustawa, ولكن neccin bla zzawem wa nzemmar ad niri, إذن ixeṣṣ degni tuɣa lfikra-nni ɣa tuɣa x lmejlis ixeṣṣ ad tekkes, ixeṣṣ kenniw ad teɛtabarem lmejlis d ij n taddart-nwem, d ij n lbit-nwem, d ij n lmuḥami-nwem, d ij n lmumethil-nwem, ad yessiweḍ lhumum-nwem, akum inaqec lmacakil ɣawem bac ad tawḍem. من العار ɣarneɣ ccabab wa ɣar الملعب البلدي. من العار ɣarneɣ 65000 نسمة wa ɣar السجون. من العار ɣarneɣ 50 طالب x المقاعد. من العار أنه wa ɣarneɣ bu مركب ثقافي ولا wa ɣarneɣ bu موقع للشباب. إذن نتمنى أنه s العدد الضخم i ɣarneɣ ssakina, s الأفكار إن شاء الله i ɣarneɣ, ad nexdem كمتجانس، كمكتب متجانس الرئيس، باش إن شاء الله نحقق الأمنية i tuɣa netmenna جميع، akiwem جميع، باش ad nawḍem ɣer lmubtaɣa, u ntcekkar kenniw, u neccin رهن الإشارة، kan lmekteb رهن الإشارة، bac akiwem nemɛawan جميع, u neccin الحمد لله lmekteb days sebɛa n yiwdan, ak الرئيس, إذن إن شاء الله zzawem neccin ad naweḍ ɣer marra, ntcekkar kenniw, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صافي. بسم الله الرحمن الرحيم. Tcekkareɣ kenniw, lḥuḍur-nwem, armi tusim ad tbellɣem rrisala ila ssakina. Qbel kul cci, tcekkareɣ ssakina, lianna ci 45% iṣewwten. Aseggas-a wcin-as lqima. Wcin-as lqima binnisba i ssakina, qa mliḥ. Ixeṣṣ ad tmenniɣ di lmusteqbel ad yili cwayt ktar. Maḥend ad nḥeqqeq min neḥtaǧ. Nexs cwayt ccabiba ad tqeɛɛed. Lmer'a ad tqeɛɛed. Waxa xu neccin qa cɣal 40 sna di lmejlis. Qa waddi setta lmaraḥel ad tqeɛɛed. Maɣar wa ufiɣ ca n ijj lmunasib ad yili g umcan-in. Lmuhim, rxu necc, marra mi ɣa belleɣ i ssakina, aqa-neɣ mustaɛedd. Qa negga ijj lmekteb dimuqraṭi. Wa neggi bu ca lmekteb, wa ḥsen zeg wa niɣ wa ḥsen zeg wa. Negga lmekteb dimuqraṭi. Ɛla ḥasab llawa'iḥ lintixabiya. Bac wa s-qqan bi anna qa wa ḥsen zeg wa niɣ wa. U negga ijj lmekteb di lmustawa. Iwdan ɣasen rreɣba, xsen ad xedmen. Xsen ad mḥan min yeɛdun. Wenni wa iḥeqqen ca n lḥeqq-nnes, nhar-a qa mustaɛedd ad kis nbedd, ḥama iḥeqqeq lḥeqq-nnes. Lianna aṭas n yiwdan wa yesmit ɛla lidara, itgud lidara. Issekka-d ijj n ccexṣ nneɣnit, iqqar-as: Allah yehdik, ruḥ ɣer lidara, qa ɣa k-gex ta. La, ixeṣṣ wa tserrḥ. Wenni yeḥtaǧen ca ad iqeddem ɣer lmekteb. Aqa-neɣ dinni. Tiwwura-nneɣ, lmakatib meftuḥa. Necc qa bedda ǧǧiɣ-t wa tarẓem. Wenni ixsen ad yadef, merḥba bih. Muckil i ɣas ad s-nḥel. Min ma ɣas. Siwa Allah ɣaleb, min da ca n lmuckil, wa nzemmar ad t-nḥel, dayes lmacakil. Tenniɣ, wenni ɣas da ca n lḥaǧa ad t-nɛawen. Waxa 60, 70% ad nɛawen. Iwa, qa tmenniɣ-awem rxu bac ad tfaqem ci ḥaǧa. Nnaḥiya n lmacariɛ, qa ɣaneɣ aṭas n lmacariɛ. Ntfekkar ad neg ijj n ittifaqiya ag Martchica. Ataf Martchica, nettat i ɣa yetmewwlen marra lmacariɛ n ibriden, tfawt i ɣas di lmenṭaqa-nnes. Ataf neccin wa nzemmar ad nmewwel kulci. Lianna ɣaneɣ lmizaniya ḍɛifa. Wa nzemmar, ɣaneɣ ca n lfa'iḍ, maci, walakin necc ad geɣ lmejhud-inu, ataf lmadaxil lmaliya ad tiri di lmustawa. Lianna 6 chur taneggat, nejtahedd dayes aṭas. Tuɣa nessidef-d di 2014 melyun u 30 alf derhem, mura di 6 chur nessidef-d 300 melyun, 3 melyun derhem, 300 melyun di 6 chur. Iden, ixeṣṣ ad yini bi anna di lmusteqbel, in ca Allah, di ṣṣiyana ad nessidef 600 melyun. U din aṭas mani s-d ɣa nawi. Din teṣḥiḥ lweḍɛiya, lbina. Din aṭas i ɣan. Din aṭas n yiwdan qa bedden. Ɣas yebna, wa ɣas bu rruxṣa, niɣ ɣas ta, ad nkun ijj n lmekteb ag rrayes, ixeṣṣ rrayes i ɣa yettaren, ad neg llejna bac ad ndars lmilfat n yiwdan i wa ɣa yeddi bu rruxṣa, bac ad kksen rruxṣa-nsen resmiya. Ad iadda lwajib-nnes. Ɣas tili linara, ɣas tili lwa, ɣas tili kulci. Xu qqan dinni msakin, wa ɣas yebna, wa ɣas yaman di tfawt. Aqa ɣa yetteɛzi lidara ɣer lidara. Neccin deg-nni ɣa t-nekkes. Neccin ad s-neɛdel lweḍɛiya-nnes. Ad s-newc tfawt n waman, ad s-neg teṣḥiḥ lweḍɛiya n lmecruɛ-nnes. U din aṭas n tmesrayin. Ɣaneɣ aṭas n ccawariɛ ixeṣṣ ad nesfet. Ɣaneɣ lmarafiq rriyaḍiya, ixeṣṣ-aneɣ ijj n lmelɛeb riyaḍi. Qa netmenna ɣa neg, qa tuɣa negga, ɣa neg diha ɣa Cité Seconde, yemken ad neg lmejhud-nneɣ bac ad neg dinni ijj n lmelɛeb riyaḍi. Ad neg ɛawed ijj n lmaḥal ad yili fenni. Tili fenni. Lmuckil Wejda. Wejda ɣasen lqaɛa, ɣasen ijj n lmaḥal, teggen das lfen, lmusiqa, sselmaden dinni, ila axirih. Neccin wa ɣaneɣ walu. Min ma neḥtaǧ tuyi zi berra. Ata ɣa ijj n lmusiqa, ixeṣṣ ad neg ca n lfirqa, am win akk asmatni. Ixeṣṣ ad naḥ, tawi-d zi Nnaḍur. Iden neccin aqa-neɣ mustaɛedd, min teḥtaǧ ssakina, neccin aqa-neɣ listicara-nsen. U ɣaneɣ lmekteb iwdan ṣebḥen. Din Si Ḥalim ka ra'is, di lmustawa, metfahem. Din Si Ahlal ɛawed, metfahem. Din d Ɛebdu Rebbi, Ḥmuṭi Faruq kadalik. Ɣaneɣ Lɛisawi Mimun, ɛawed netta ɣas ttejriba. Ɣaneɣ Ɛumar, netta ɛawed kadalik. Ɣaneɣ Ɛmar kadalik. Ɣaneɣ Anisat, ɣaneɣ dinni Nnaṣiri, ɣaneɣ Majdulin, neccin ɣaneɣ ijj n lfariq di lmustawa, nexs ad nmun fus g fus, a nexdem. U neccin ɛawed wa ɣa, neccin netmenna lmuɛaraḍa war tiri, neccin aqa-neɣ akis nexdem. Neccin min ɣa neḥtaǧ akken neqqim. Neccin lmeṣlaḥa lɛamma. Wa ɣas mi ɣa ɛerḍen di ca n lmecruɛ testafad dayes ssakina. Neccin ta ɣi ntetta, ra niri neccin d ijjen. Ixeṣṣ rxu lmeɛraka-nni lintixabiyya, neccin ixeṣṣ a niri dimuqraṭ. Lmeɛraka wa iruḥ akik, wa akik iruḥ, ixeṣṣ ad tqebred s lwaqiɛ. Tiwyid d wenni, wa tiwyid d wenni. Tella ixeṣṣ ad yiri yamu. Wa d as-iqqes lḥal, cek waki di truḥ, cek truḥ dak d win. Deg-nni ixeṣṣ ad tettun. Nhar-a lmeɛraka teqḍa. Neccin ila l'amam, u tcekkareɣ-ken u caqqa mustaɛdin. Ncekkar lḥuḍur akin ɣi ḥḍan da marra. D iwdan i xaneɣ yacḥen, d iniwa xaneɣ yacḥen, ncekkar-iten marra. U neccin aqa-neɣ da, merḥba bihum. Tawa taɛzem, wenni ɣa ɣ-yasen ɣer lbalad, neccin aqa-neɣ da, merḥba bihum. Mec twalid lleḥḍa-ya, Ɛumar Saɛid Tamitu, xem tṣewwtem din di lmejlis, liḥsas mec tḥessid? Mliḥ. Bac qed rxu lbaladiya qa tejbu d ijj n lḥajet mucerrifa ṣṣbeḥ, qa tklef, qa tkellef. Mec twalid kemm, wid tṣeyyad ɣer Neccin aqa-neɣ da, bnadem ad ig lmejhud-nnes, neccin aqa-neɣ netmenna neg lmejhud-nneɣ. Cmar wid ɣa yasen neqḍa lɣarad-nnes. Netmenna lmujtamaɛ, netmenna marra mliḥ g iwdan. Neccin lmuhim aqa-neɣ da. Marra wid ɣa yasen merḥba bih. As neqḍa lɣarad-nnes. U neccin netmenna nexdem tandint. Netmenna neɛdel, in ca Llah, nexdem, a nmun nexdem tandint-nneɣ, lmuhim. Mec twalid ttckila n mutajanisa, jar-asen wid-nni bu lmacakil, ttckila, kulci? La, la, kulci yeffeɣ mliḥ, kulci lḥemdu lillah, wa iqeɛ bu ca n lḥajet. Ddiɛayat tuɣ tsaqar. La, la, wa din walu, iwdan qas. La, la, ssawaren walu, lḥemdu lillah, wa iqeɛ walu, kulci yeffeɣ mliḥ. U neccin ɣa cmi niri ncekkar marra lmuwaṭinin iwdan. Inni xaneɣ yacḥen, d iniwa xaneɣ yacḥen, ncekkar-iten marra. Neccin tawa tarzem, wid ɣa yasen lbaladiya, merḥba bih. Wid ɣa yasen as neqḍa lɣarad-nnes. بسم الله الرحمن الرحيم. Lbidaya ncekkar lmawaqiɛ lḥadat n. ثانيا، يعني، المناسبة توقعت أنه استطاع أن نجاوب الرسالة للمواطنين، هو نشكل مكتب أو مجلس الجماعي القادم. ومش توالي غادي نحظى أنه المجلس إن شاء الله منسجم ومتوازن. كذلك للجانب الآخر، يعني، الإخوان كي ديجين المجهود، استطاع أول مرة ميمون العيساوي، يعني، كشخص اللي اللائحة نس، استطاع، يعني، بجهد، يعني، مجهود أمقران، تأهل، يعني، اللائحة إنو غير النهائيات، وظيفة الشرف أمقران. ثانيا، كذلك يعني، نحاول ما أمكن إن شاء الله، يعني، غادي المستوى الثقة اللي نحكي للمواطنين، بخصوص أنه من صار فرحانة، يعني، خصنا مجموعة المرافق، مجموعة الحوايج اللي خصنا، يعني، وني يكون احتياجات غاس. ونتمنى إن شاء الله أن المستوى تطلعات المواطنين الإنسان. كذلك نعاود نوجه التحية للإخوان، مجموعة، يعني، هنا غادي مجموعة الإخوان، يعني، اللي يعاوننا تصدير الحملة، وشكاخ الناس، وكذلك نعاود غادي نشكر المواقع، وخصوصا موقع أصوات سيتي. والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوان، qa ncekkaṛ kenniw aṭas x lmejhud-a dakin x kimli si tmara n Bni Nsar, lmawaqiɛ msakin ɛaycin kin ɣir 10 ayyam. Ar 5 ṣṣbeḥ, wenni wa iḥri, ar 5 ṣṣbeḥ. Ɛezzun lḥaqiqa bac ad tban, nhar in ca Llah qa kulci yeḍha. Aqa negga lmejlis, yeɛdu g ijj n jjew axawi. Neccin qa ncekkar ssakina n Bni Nsar marra bedden kineɣ. Gin daneɣ ijj n ttiqa tameqqrant, ttiqa ɛamya. Ucin-aneɣ beɛḍ laṣwat. Tuɣ wa xasent, wa npinsar a hent-d-nawi. Xedmen kineɣ s umeẓyan d umeqqran. Ntcekkar-iten aṭas, in ca Llah, ntmenna ad asen-nerr rxir-nni. Kellfen-aneɣ, wa d ijj n tteklif d ameqqran. Ntmenna ad nzemmar ad nweffeq bac ad asen-neg marra min nzemmar. Iwa, di lmumentu-ya nni umi ɣa iniɣ pour kin uḥer cwayt. Iwa, in ca Llah, qa kur ijj n ḥajet ɣas lbernamaj-nnes, walakin umbeɛd qa nɛebber, nili mejmuɛin, ad awem-d-nukc lbernamaj i ɣa nexdem. Xu qa tura mac negga, qa neccin tuɣa ijj n 10 ayyam, laxd wa rradd, nuḥer cwayt, xu ɣa nseqbrem cwayt ttesriḥ-a, walaw basiṭ. Lhadaf-nnes huwa nessiweḍ i lmuwaṭinin belli qa ntḥibba-ten aṭas. In ca Llah ad aneɣ-iweffeq Sidi Ṛebbi bac ad kisen niri. Mac kineɣ bedden di nnhar-nni mi tuɣa ten-neḥdaj, ad kisen nbedd nhar d aneɣ-ḥdajen nitni. Ssalamu ɛalikum, cukran. Neccin d laɛḍa tuɣa ɣa Kmimun Lɛisawi, lḥemdulillah iqɛed. Walḥemdulillah iqɛed dakis Ɛumar, iqɛed dakis Ḥalim, d wenni tuɣa nɛessu, iqɛed dakis laɛḍa iṣebḥen Ɛmar, Hellal. Neccin xu nɛessu ad nexdem tammaḍt, ad aɣ-ggen lexdayem, ad aɣ-ggen kipu balu, qa ass-a tilɛam ɣa ggezra wahad, walu, balu, ibaluten walu, kulci walu. Neccin nɛessu furbu balu, d lexdayem iḥramen, ma inni wa izis nɛezzi sekkina, fehmet, d lxedmet. Wa d aɣ-nnan walu, ɛawed mtأكدين ad xedmen tammaḍt. Twalit, ina i d-iqɛeden wella xa ma xedmen tammaḍt. Zzis Lḥalim, Mimun Lɛisawi, Ɛumar, d Hellal, Ɛmar, ina ɣa xedmen tammaḍt. Lḥemdulillah, dinna tuɣa nتمنى neccin ad qɛeden, qa qɛeden. Wellah ila lḥemdulillah, farḥeɣ akid-sen, belli nesɛa kemmini nessawar xasen. U ntcekkar aṭas n iwdan ibedden a Kmimun, Slaw Waɛli, d Naṣer Buneɛnaɛ, d Lɛwin, Yessuɣ, Ḥusayn Buliza. Lḥemdulillah, Fuad, Samir Bibi. Marra ina qa dinna d-isqɛeden Mimun Lɛisawi, qa ssin Mimun, wellah ma tuɣa inwa ɣa d-iqɛed. Ur nniɣ min smun ssabab d wala tuɣa qqaren Mimun qa izzenz, Mimun izzenz, min izzenz? Mimun wa d ṣṣfa, ssid bnadem ṭeyyeb qaɛ. Wa d ṣṣfa, wa d lmunafiq, wa d tkemmel awar-nnes. Mimun d aryaz Mimun. Wa weṣfen-aneɣ s isemkaren, qa s isemkaren i d-isqɛeden Mimun Lɛisawi, qa isqɛed-it. U farḥeɣ-asen marra, farḥeɣ i Ɛumar Pubri, waxxa tuɣa lɛib, d win d Ḥalim ɛawed, d win d lḥemdulillah, qɛeden-d marra iwdan i ɣa ixedmen tammaḍt. Ssid talitati tuɣa nتمنى. U lḥemdulillah, ssin nɛezzu sbiṭarat, d ufurbu balun, nɛezzu akken ɣ bedden, ad aɣ-ggen lexdayem, lexdayem walu qa nḍeyyeɛ da waha. Mani ɣa nraḥ, nraḥ nkeyyef, nraḥ nasar, nraḥ neg lɛiṣabat, qa lɛiṣabat qa tent-ɣaneɣ. Min ɣa neg rxu, qa ssiwa twala min ɣa nraḥ neg ɛibad Allah. Wa lḥemdulillah, ttmenniɣ in ca Allah i lxir i nnuyab, in ca Allah, wa tilim ɣer xaḍa, in ca Allah. Ad iɛawen Ṛebbi.